Ngasisu mahausa-gumna mayamgidamakta nungairaba Phunga wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpina Tanisca. Wari asigi mamingna Napal Kabana Lairen Onkhiba Ningthou. Thaina matam amada leibak amada sakhen kauba Ningthou ama palami. Ningthou sakhen masak matau yamna phajaba phibam murti yamna chumba Ningthouni amadi mahakki karisu wate. Sanada lupada landa amadi lanmida awatpa amata leite. Masamak thangta mahay masing yamna hairami. Adubu mahak Napal yamna chawba misak amani. Nongmadi ishor amana mahakpu maithiba pirage khanna yamna hanuraba lainingba misak ama saduna mahaki konungda lai. Hanuba aduna changlaktuna thongsangba nupa aduda hairari. Aihak laibak asigi Ningthou amukta unazage. Aiga maga wari kita sanazage. Lanmi aduna ahal oiraba miyoi adu uba matamda phampham amada khut thillaga hairei. Yani pabung asomda changsillaga ngaihak phambiramu. Aihak Ningthougi ayaba amukta laujarukige. Hoi ibungo. Pabung somda phambiyo. Asi hairaga phampham adu ahal oiraba nupa aduda piramlaga mahak Ningthouna leiriba ka aduda changlei. Ningthou amukta changjarake. Changlau. Lanmi adu changsinduna makok noli aduga hairaklami. Ningthou ahal oiraba nupa ama Ningthouga wari khara sanazage haiduna lakli. Mahakpu changhanjaru haibra. Ningthou ado ngaihak tumina lei aduga khumlei. Ahal haibabu kanano aikhoiga masak khangnaba Meera. Aiga oinadi khangnajadre Ningthou. Ningthou adu wakhal haipet khalli mi amana hekta unage hairaga unaba ado mahak pamlamde. Ngaihak ngaihanwa pamlami asina mahaki mamal kahalini haiduna masana khanjarami. Aduna lanmi aduda onsinduna hairei. Ngaihak ngaihanlu. Lanmi ado makok nolamduna ka adudagi thoglai. Aduga hanagi mafam aduda amuk laktuna ahal aduda pau adu pirari. Pabung ngaihak tangai biru. Phagani ibungo. Ahal nupa adu tumina lei tauriba mayam ado khanglabanina mathanta khali. Onthokna wakhal pi ida nupa macha lebak amagi Ningthouna adu wakhal pikpa haunabro. Lanmi aduna ahal nupa ado tuminna sum leiba nungaitraduna wari saba haurei. Pabungbu kari lamdagino aikhoigi leibaksidagiro mingna kari kaubage pabung. Aibura ibunga. Hoi pabungbuni. Ai ase yamna lapa khundagini. Chumi ai lebak asigi mini. Lanmi aduna wado amuk makha taba haurei. Pabungbu Ningthouga kari wari sanage haibibanu. Karisu ahenba wari nateda. Ai wahang kharagi paphum khangba pambadagi lakpani ibungo. Ningthoubu kari thabak achinba leihobagene. Pabung aisu akupa maroldi khangjadre. Ningthouna hairakpagi makha pona ainasu pabungda tamjariba asini. Ibungogi mingdi kari kauba. Kadaidagino nangbu? Pabung aigi mingdi tomchau kowi yumbudi lapre. Konung asidagi khitang chatlaga leiri. Tanja aduda atopa lanmi ama thorai. Tomchau mi thajilakpa yarani haina Ningthouna takpirei. Hoi. Tomchau ahal nupa aduda onsinduna muk hairei. Pabung Ningthouna changlakpa yarani hairei. Changnaba tawrasi. Ai maikei ado takjarage. Changlasi. Ahal nupa ado hogolai. Lanmi aduna taktuna Ningthougi manakta ahal nupa ado changlai. Ningthou adu hana gumna phamduna leirami. Lanmi adudi makok khajik nolamlaga thokre. Ahal nupa adusu makok khajik nolaga hairei. Ningthouna phambiyu ahal. Ahal nupa aduna adum leplaga hairei. Yarani Ningthou. Phare adudi ahal na lakpabu kari haige haina lakpano. Ningthou aihak Ningthouda karigumba wafam amatang takjage haiduna lakjabani. Kari wano haidobudu thuna hairo. Ningthou si sakta chuda phibamda murtida awatpa ama leite. Leibak asida Ningthoudagi hena phajaba kanamata leite haijariba. Adugisu mathakta Ningthou haiba pham asine hena magun hapanido. Rajkumari kaya amanasu Ningthoubu ubada pumnamak kalaknaba ngaktani. Aduda aroibagi chinglaga haiba wahi aduda Ningthou ado nokphet tawrambadagi khajik chuklaga hairei. Aduda kaidorabano ahal. Ningthou wari se sumdawbani ai hekta haijarage. Laibak pumba Ningthoudagi hena saban murti phaba kanasu leitre hairi.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯍꯧꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯥꯄꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯐꯝꯐꯝ ꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦ ꯑꯍꯜ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯞꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯀꯔꯝꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯨꯜ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯌꯨꯝ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯤꯛꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯈꯨꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯦꯟꯕ ꯍꯦꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯄꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯩ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧ꯫ ꯑꯍꯜ, ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪ ꯀꯥꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯀꯌా ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯊꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯏ꯫ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯁꯥꯡꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯣ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯧꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯉꯥꯜꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯜ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎ, ꯑꯇꯥꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯣ, ꯇꯥꯗꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ꯫ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯔꯨꯕꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ, ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫
mayam ado amana amada onsinnaduna kana oibajatno aisu khangde haina murum sonaba aduda ngaihakti ngangi nupa adusu wa haiba ngaihak lepi khara amuk taptharaba matam aduda amuk hairei nupa aduna haibagi matung inna khul asida khunja singna laibak asida khwaidagi hena phajai haiba nupa ama lei hai adugi maramda haibirei wafam aduna hena mayam ado angakpu oire ahal ado kanano haiba phauba khangdringai matam aduda ahenba angakpa amasu hairakle Ningthauna miyamgi matau adu asum yengli mahaksu ahal nupa aduna hairiba wado oidabra haina haipet chingnarei matang aduda Ningthaugi mi aduna mayam tanaba mawongda hena lauraga hairei aduna mayamna phajai haiduna khanariba rajkumari kaya amana kalaknafam oiriba nupa ado haujikmak aikhoigi mangsida lepiyu nahakpu Ningthauna amuktang wari saningli haiduna haibirei aikhoina hairiba wafam ase nang taba tarabadi amukta thokpirau amadi khunjasingna mahakpu uba tarabadi aikhoida amukta masak takpiyu mayam adu hena ngangkhatnarei miyam adugi murum soliba makol aduna hairibasi kanano haiba asini Ningthau adusu madu taraga ahal aduna mangonda minam mangangmani haibasi khangli leiriba nupa adudasu atopa lanmi amana haibadagi ahal nupa aduna oidaba nganglakpani haibasi loina haikri masu khaji ikai adubu achauba midi choppa yade amuk hana semdoklaga Ningthau adugi mai ngaklei ngakpigani aikhoi khunji soikhramali asimakti lambi takliba aigi asoibani mayamna ibo mukta ngakpigani adubu aikhoina khul asida laiba maru oiba maramdi mayamda khul asigi awat apa khangjage haiduna lakpani khul asigi awat apa pumba aingonda haibirakpa yagani khun kaya ama lalaga lakpa matam asisu khara chadre asigidamak miyamna aikhoibu ngakpigani loisilakpada ngasi miyambu aihaki maikaidagi amuk hanna khurumjari ngaihaki matung khunjasing adusu loina changnakre khul adugi chahi khitang laisallaba nupa ani khak leihawi nupa aduga makhoi aniga punna wari sanarakpa khungi oiba awatpadi karisu hangnadre Ningthaugi athang matung inna ahal aduna hairakiba wasing amadi ahal adugi maramda oina hangduna talaikre adubu khumlakpa paukhumdi khangde leite haiba sidagi hena amata leite konadi Ningthau adu khangle madudi ahal aduna hairakpa wasing ado asumba amata yaudre ahal masamak adu phauba khul asidagi natti haibasi konadi Ningthau adu sukhangle madudi ahal aduna hairakpa wasing ado asumba amata yaudre ahal masamak adu phauba khul asidagi natti haibasi aduga karigi mahakna Ningthaugi konungda laaga karigi oidaba wa nganglibano amadi mahakna oidaba wa mayam ama nganglaga konungdagi chenkhiba adusu oithokte Ningthauna haibada konungda adum leiramu haibadu masana adum yai wakhal asi khanna Ningthau ado mahaki lanmising aduga loinana konungda muhalai Ningthau adudi sauribani lam aduk yamna lapna chatlurabani makhoina chatluriba mafam adudagi konung yawba matamda phanayamna thengle Ningthau ado konung hek yawbaga sauna magi sagoldagi kumthai aduga kana amata hanna yenglamdana makhong khongthang ado yangna thangduna konungda changlai Lairam liba lani amada asawbagi sakpam aduga loinana hanglai ngasai lakpa halado kadai delai ha ma kadai delai lani ado makok khajik noli Ningthau na phingba matau adu ubada masu wado thuna hairei Ningthau chakhum nakangi ka aduda wa adu phauba loiba nangde Ningthau ado yamna sauna mahaki phi ado phrang launa kalami aduga hairakpa ka adu tamna lai Ningthau saure khangbana mahaki lanmi atopa lanmi kharasu inerei Ningthau ado yamna sauna laklaga ka aduda changsilai thong adu phauba makhongna kanna kawi thongdo sapu kanna kaurakpa aduda khanghang hangdoraktuna nakangi phaklangsingda phujinduna ahawba makhol ama thoi Ningthau adu sauna changlai adubu ahal nupa adudi mahakna tawriba saptra aduda karisu akiba machet amata phauda phamduna asumlei Ningthau adu sauna ahal nupa adugi manakta changsilaklaga phamliba adudagi chingkhatli aduga yamna sauna hairei hai ahal karigino nangna ingonda oidaba nganglidi ha nang haujik mafamsida loisinba ngami haibase nang kaubra aise laibak asigi Ningthauni Ningthaudo oidaba achauba ngangbagi chairak oina nang mafam asida angang olhangani haibasi nahak khangdabra asi hairaga sauna yengduna lei ahal nupa ado Ningthauda mamit kuptana yengi aduga makhut ado tapna thangatuna hairei hangliba wahang pumna maki paukhum ai pige
Asi hairaga Ningthouna pairiba mahaki furit machi ado tapna thadokhalli. Aduga hanagi mawong matau aduda adumak phamthaki. Aduga hairei aina Ningthou nangonda oidaba ngangbadi nahakna hana aingonda oidaba ngangbagini. Ningthou sauna aina nangonda ngangba karamba oidaba. Aihakpu nangna matam khara ngaihanduna thambani. Nahaki praja amana nahakpu unage haina lakli. Adusu ahal oiraba nupa ama masida nahakna nahaki mamal kahaningbagi aihakpu matam manghale. Nangna aihakpu matam manghalamdrabadi aina tauge khalliba thabak asi tauraga ai hankiba yarabani. Nangna aigi matam manghanba adugi mahai oina nangsu matam mayam ama mangli. Kari nangna haiba wa ai taningde tasu taroi. Nahakna laibak amagi Ningthouda aingonda oidaba ngangbagidamak chap chabadandi aihakna nangbu soidana pigani. Amukta ngaiko aihakna nangonda oidaba ngangdringai matamda nahakna Ningthou oi haiduna pongna chawna nakhau pongna paliba laibak asibu koliba Ishor aduda oidaba ama ngangkhrabani. Kari aini Ishorda oidaba wa hai ahal nang oida padaba adu makhata na amuk nganglaklan nangi kumai ado matang asida loisilu yare. Nupa macha amukta takho ne. Nahak nahana oidaba ngangduna thabak chinma saraga laibak asibu koliba Ishorgi matam khajik manghalle aduna nahakna aina tawgadaba thabak asai matam manghallabani. Hai ahal nangna hairiba wadu koithokanu chumna hayu. Kaino nahakna tawge khaliba ado aigi konung asida sana lupa lauge khalira natraga konungi karamba aronba pau amuk pugadawri. Konung asigi sana lupa lanthum lauge lakpo oiramlaba. Konungi aronba pau khangge haiduna lakpo oiramlaba. Ningthou nangbu yorakpa ngairamliba asi ngairamloi. Nahakpu para amatambige haiduna ai lakpani. Ningthou ado makhol thokna noklai. Hai ahal. Nangna aingoda karamba para tambigadawriba ha. Ningthou da minamba ngangba nangna karamba para tambigadoiba. Natraga nasana nasagi naral kupsinnaba hotnaribra. Nahakna ngasi minamba ama tawre adubu oidaba hairaga matam khajik manghanba nangna tawriba misak ado leibak asigi Ishorni. Ningthou ado wakhal khajik lakpagumna tawi. Ngaihak munna ahal nupa aduda yenglamlaga noklai. He ahal nangna hairibasi nangna sa asi leibak asigi Ishorni haiba ha. Leibak asigi Ishor. Ningthouna nokliba aduda ahal nupa aduna yenglami aduga hairei. Phare ai wahang khara nangonda hangi. Hangu leibaki Ishor na hangningba wahang hangbiyu. Taro Ningthou Napal haibasi kamdongna thudikani. Ningthouna paukhum pirei. Mangondagi hena ama laklaba matamda Ningthou aduna khumlakpa paukhum aduda ahal nupa aduna mu hanglei. Adudi laibak asida nangondagi henba ama leibra. Ningthou aduna laibak asida aingondagi henba kanasu leite aine hen heli. Aduna haibadi nangi Napal asi thudekpinaba kanasu leitre haibani. Ningthou ado wa ngangde ma mangaire haibagumna muktana leiri. Adubu Ningthou ai wa haige nahakna Ningthou oibagi mukliba ase. Nahakki kok asida upliba lup asi hek lauthokpaga loire nahakna phambal asida phambagi numit. Aduga nahakna phajariba nasakna to nahakki phibam asi amuk onghanba matamda loire. Miyoiba haibase khubak khunamni. Nangna phajare haiba ado nangondagi henba ama leiramgani. Nangna sel paire isa phare hairiba asi nangondagi henba ama leiramgani. Aduna nahakki Napal ado thado. Ningthou ama oibagi nahakna mukliba ado nangna sira phauba mukpa ngamgadaba nati. Nahakki Napal aduna nangbu phattaba lambida asum chingsinkragani. Ningthou adu noklaga hairei. He ahal nangna haiba loirabanina aina amuk haige. Isagi phibam murti phajaba haibase mina munba yagadaba nati. Nahakna aigi phibam ase oige haiba hekte yade. Aduga aina aigi lanmi amata yaudana aigi khuchuk khulai amata yaudana yamna lairaba miyoi amagi phijol setlabasu mayamna aibu soidana ikai khumnagani. Hanagumna Rajkumari kaya amana makhoigi leijariba Napal khudingmak namthuduna aigi ikhong asida turagadaba ngaktani. Phare Ningthou nahakna aibu yamna sauhalle aina nangbu Lairen olhallagani.
Ningthou macha nupi singi masagi napal loina lay. Napal sing adubu namkhaiduna Lairen olaba nangi nakhongda turakpra yengu. Rajkumari singdi toko napal leitaba kana amatana nangi nakhong aduda turaklaroi. Karigumba nakhongda turaklaba matam aduda nahaki hanagi phibam aduda amu hanna hanjinba oiba ngamjau. Mi oirabasu ai Lairen oirabasu ai di Ningthouni pumnamak naigi ikhongda loina tugani. Ahal nupa ado makha taramdre asum phamlamlaga leiramba adudagi gyan tadana mangkhre. Mayam pumba kadomda chatkrabano haiba nak yeta yengduna koithi thinari. Mitmangda asum leiramlaga mitrangumna mangkhiba aduda Ningthou adusu ngakpana loire. Ahal nupa aduna hairamba wasing ado loina chummi haibasi mahaki wakhalda haujik khaktada khalai. Adubu mahaki wakhal ado makha tana khanba phawba nangdre. Mitmangda leplamba Ningthou ado kudakta Lairen lin ama onkhre. Mayam ikhang khangnai ngaihakti koilaw lawnai. Makhoina pakhatpa matau adu uba matamda Ningthou na onba Lairen adusu ka adudagi mapanda thoklai. Adubu mahakna mapan tholakpa matamda makhutta sana thaknaba mayam ama pairaga laklambi nupi khudingmak pot pumba makhada thadaraga lawrai. Hoima linne lin asi hairaga hau thaduna chenkre lin adusu maikai amaromda chelai. Adubu mahaku masakhangdaba lanmi singna lin changle haiduna koilaw lawnai. Khara amana mabu tanarei. Khulai paiba kharana lin adubu khut tharakpa yawi adubu laibak phabana asuk apan yaudre. Lin ado asum chelakpana konung adudagi mapal tholaktuna mina uba phangdaba narak amada chenchinkri. Mabu tanarakpa mioising adusu ingaw ngawna akoiba aduda yengduna lay. Kadaino hujiki lindubu kadaino chatkraba mali mayam changasilaw. Ama chatki ani changki ahum changki leiramba makoising ado loina changkri. Lin ado kuina leiramdana umang tamna lai. Umangda laklaga upambi amada yet khatlaga lay. Ahal nupa aduna hairamba mayam ado ningsingli. Rajkumari singi toko Napal leba kana amatana nangi nakhong aduda turakloi. Karigumba nakhongda turaklaba matam aduda nahaki hanagi phibam aduda amuk hanjinba ngamjabu oijau haibadu. Wakhal khallaga sum leiringai tanja aduda singchanba lakpa nupi ama ani uri. Mahakna mahaki asengba wari ado chumna lirage haina khalli. Asidagi uthak adudagi kumthaduna nupi anina leiriba manak aduda changsillaga wangangba horai. Ho singchaliba leisa ani Nakoi ani bo aina kauba asi tabra. Makoi ani do koi lei duni yengi karino haina lin aduna amuk hairei. Aihak ase laibak asigi Ningthouni. Nupi ani du mafam khangdraduna makoi ani wari sanai. Kadaidagino hairei ba wa asibo. Karamba ngoksinaba angang no khangde. Karigi asuk ngoksinariba no khangde. Lin aduna amuk hairei. Aihak ase laibak asigi Ningthouni. Nakoi ani haijang pambi asigi makhongda yenglau. Nupi ani adusu yenglai. Adubu makhoinadi Lairen ama leiba oin uri. Adu ubada animak khanglaw lawrei. Oima lin. Asi hairaga makhoi ani khajik yengnaraga mapun oina puliba sing ado tap paikhali aduga chenkri. Ningthou adusu khajik tanaraga hairei. Ngaiko aigi wari ase amukta takho. Oima tanare mi linna tanare. Makoi ani adusu aroibi thadana cheli. Makoina adu kiba matau aduda Ningthou adusu lepkre. Mahak thawai khara nungaitre. Mahangna asumna leiringai sagol thawbagi makhol ama tarai. Lapna uriba adu yengi khangli. Makhoigi thangnaba leibaki Rajkumari aduni haiba. Rajkumari na masa khaktana tana leibak adugi Ningthouna phawba machanupi piningbagi wafam haudoklakibani. Masida oina asengba pumba hairage khale aduga Rajkumari adubu kaurei. Rajkumari amukta ngaibiko. Rajkumari amukta ngaiko. Rajkumari adusu lin amana wanganglakpa aduda khanglaw lawrei. Ngaiko aihak Ningthouni nangbo amukta ngaiko. Mana haiba adu phawba tadre. Lin hairaga lawraga sagol adu thawduna yangna chatkre. Ningthou ado thamoi kairi. Asumna matam khara haukhre lin adusu yamna wana khangli. Mahak haujikti wakhal lakli. Mioibagi phajaba laiteng pumnamak matam khara khakkini. Asumna leiringai nongmagi numit amada lin aduna Rajkumari amabu urami. Setliba fijol aduna Rajkumari ni haiba khangli.
Lin adusu asadi udana Rajkumari adubu kawi. Rajkumari adu lepi mahaksu Lin adu ure adubu mahak chendi. Lin amana wanganglakpada ingangak na yengduna lay. Asumna matam panglingay aduda Ningthou na olaba lil ado mahaki wari sing adu lihaurage haina thu na wari lirei. Wari adu taraga nupi adu na amuk hairei. Yare, nahak Ningthou oining laga oyu oining draga to. Nahak Napal yam na chawba mini. Nangi punsi adudi adumayna adum lejau. Matam amada ay na haizaba matamda nang na Napal kakibagum. Haujik nang na haizaba matamda ay na Napal kabatare. Warawiro. Ay na tawbana ay na pangzabani. Ishor mana izat kajik ngak na ba Napal haina sembiram liba asi nang na aran mamongda sijinarubagi mahaini. Asi hairaga magi sagol ado thauraga lai. Matam kaya ama haukre Rajkumari kaya ama su thengnakre. Amata mai pakpa ngamdre mahakna wakhal nungaitana leiringai tanja aduda mahakna leiriba u adugi makhongda nupi ama kappa adu tare adu taba matamda mahaksu kumthaduna mangondagi khajik lapna leiraga hanglei kapliba nupi macha nahak ka yore nupi aduna makok ado khajik nongkhatlaga yenglakpada Lin ama leiramba adu ubada ikhang khangi ima haina lauraga tung khajik halli Lin aduna hairei aihak nangonda karishu tawroi pakhat kanu Lin amana taibang miron nganglakpa aduda mahaksu ngakpa na loiri. Lin aduna hanagi mataw kung magi wari pumba nupi macha aduda loy na liri. Adugi matung amuk hanglai. Pare, aygi wari pumba tari. Hauziti nahak na kapagi maram ado amuk hayro. Mina, nungay taba wakal kajik pawba kang mangamdabani. Ningthou asi adubu nga sidi. Mahak na mi amana kapagi maram hanglai. Nupi adusu amuk hanna kaplaga hayri. Ay yumda lainingdre. Imato na aybu yamna pui, yamna sungangi, ay hiningdre. Lin aduna hairei, nahakiming kari kawi. Ay giming taba kawi. Taba, nahak suwari, ay hak suwari. Aduna nahaki awaba ado, ay nakokpirage. Nang su ay gi awaba ase kokpiro. Nang na ay galuhong bayarabadi, ay suhanagi pibam dahanjinduna ibani kunungda yamna nungay na laysi. Laibak asigi Ningthou de yamna phajai. Tung phiral chai karisu awat pa laite sel thum yamna lei hai ai hakna madu mayam dugi leimu oiba ngamjaroi nahakna khaliba wakhal ado lali ai hak sak yamna thi pumnamak mayamna nungsibi bagini nahakna aibu aigi hanagi punsida amukta hanjan hanbiu ai khoi ani luhonglasi aina haijariba asini aibu hanagi pibam aduda nahakna amukta hanjal hanbiu hairiba wafam adusu thabana yari thaba hek yabaga khudakta Lin ado hanagi Ningthou adu olai Ningthou adugi chung phiral chaba matau adu uba matamda thaba ya kai adubu hanagi Ningthou aduga khetnari nokphet tawna thababu konungda purai Ningthou na amuk hanjilakpada makhoi myam loina haraure Ningthou amadi thaba yamna chawna luhongi Ningthou adudi pura saklon ama onkre Napal sungyaw yawdraba masana chawthokpa sungyaw yawdraba misak amagumna leikre mi khuding nolukna chatli amadi mahaki nupi thababusu mahakna yamna ikai khumnarami asumna konung adugi ahongwa mayam aduda laibak adusu punghong honglaktuna yamna nungaina leire Ningthou masana pumnamaki mapu oiriba ishor asibu konungda murti saduna latlami Ningthou adugi ahongwa matau adu ubada ishor aduna nokphet tawi asumna laibak ado yamna nungaina pankirami